hap hap mo na thei na. Pau ma lian. Chi tui hi le. A si nom in tin. Ei sei si ho chunga hin kipa thu kahin sei nom in. Nahon nei seisetna a kon uva chun, kei jong ka kihambol thei in na. Thahatna jong ka nei thei in. Comment ho chu ka vet na le. Na GPay number hung sei in ne, na hin kithopi nge ti jong. Hoilai a na um hitam, ipi na, ipi ti ham tia, ti ham. Chule, na umna ding umlou le, kei koma hung um in ti jong dimset nom in. Naboncha chung uva na, kipa thu ka sei nom in na. Ka nu neo te ho ahin, ka u, ka nao, ka sopi ho ahin na. Puhnat na nei, puhnat tah a thu hin sei jong aum in, hiche chu, ka hethem in na. Question khat, ka ga het jing kei chu ahi a le. Na nu le na pa umlou ham ti ho na. Chaga tah tah nahi ham ti ho chu na hin sei. Hilai ka loipa ahin, ka loipa a le na hin na. A insung mite ho jouse Pathen phattheiboh hen kati nom in. Ipi hatna jal mun te na taona nin gel hat jal uva chu. Hitabanga hi umna ding jong akimo ahitan. Oja ka nei ho chunga hin kipa thu ka hin sei nom in. Hello guys, nabonchauvin nikho pha. Suna hitabang phat pha eipeh uva Pathen chu thangvah man lang na. Tunia hi, amasa, video kana upload chungchang a chu, neo thil neo khat kahin sei nom jeh a chu, hiche video hi kahin sem ahin. Apatna pen in, ajo a, kipa thu isei sao jongle, hitabanga, phat imusah uva, YouTube ma video thah khat sem thei kit dinga, Pathen in damna eipeh na teu hi, avel vel in kipa thu kasei nom in. Tunia hi, kipa thu jong kahin sei nom in chutah le, maima lama umchan ding dan, keima chunga, ipi katu am ti hon chu kahin sei nom in na. Amasa lah a video kahin upload chu hile, puhnat val behseh jeh a chu kahin upload na hin na. Mihem hina chu, ijo lal kal vang chu, akijou lou hi jing in na. Hinla, subscriber ho ahin, chule, mi chom chom hiuvin na, kala ahin thah subscribe ho jong. Ka video mu jong i um uvin, ihin muna chung uva chun, seisetna henlang, kithopi nomna hijongle, dimset kahin mu in, naboncha chung uva, eiseise ho jong kakipah in, eisei pho jong kakipah in na, ajeh chu eiseise ho jong ahetthem lou jeh u hintin. Tutah le, eiseise ho chunga hin kipa thu kahin sei nom in. Nahon nei seisetna a kon uva chun, kei jong kakihambol thei in na. Thahatna jong kanei thei in. Chutah le malama hi ipi ti kipan kila le, iseisetna pau hi, iti umda thei ham ti pa eima struggle kibol a lai kona chu hatna kakilah thei in na. Eiseise ho chunga chun, Pathen in, malsomna pen, hiche a malsomna diu pa chu hetthemna lang joh malsomna hi pen tin na. Chutah le, kipa um tah khat kit chu, eihetthemna, dimset ahung um in. Ajeh chu, kami hina he ho chun, eihetthem soh kei lou hen na. Ajeh chu, hitabang katu nunga, hiche, past life sei da ra tau te. Kipa thu lang joh a ha sei angai in na. Mi jong lunggel, kicho kai kipa ro theina dinga chu. Hitabang genthei kahin thoh jou a, genthei kahin thoh jou a hin, nangho jal in na, comment ho chu kavet na le, na GPay number hung sei in ne, nahin kithopi nge ti jong aum in. Chule, hoilai a na um hitam, ipi na, ipi ti ham tia, ti ham. Hita chu, eihin khohsah tahtah jong um in na. Chule, na umna ding umlou le, kei koma hung um in ti jong dimset nom in. Naboncha chung uva na, kipa thu kasei nom in na. Ajeh chu, genthei hahsat a hi mi jong hi, ihetthem tulai a chu vat mong mong hitan hinla. Nangho hetthem tah in, hiti chun pan neihin lahpi uvin. Nangho hetthemna jal in, tun jong kipah le thanom in ka um tan na. Ajeh chu, kei hinkho hi neo khat ga kisei hen lang hile. in lah a jong kahung um jing tabang ahin na. Abanga chu lekha sim ngailutna jal ti dam, eima future plan ti ngailutna jal a chu mi in a hung um jing kahin na. Hiche jong chu nei hetpi diu kadeisah in. Ajeh chu mi in a um kha lou, hiche jong hin te ti jong um mai thei ahin na. Ajeh chu chong chu nei hetpi uvin lang. Chutah le mi mun dang dang a kaloi kagol te ho jong, kanu neo te ho ahin, ka u, kanao, kasopi ho ahin na. Puhnat nanei, puhnat tah a thu hin sei jong aumin, hiche chu kahethem in na. Nangho jong kipuhnat pi diu katahsan in, hiche chun tua pat in puhnat tah hih uvin lang, kei a ding joh hin taona in nei geldoh pi uvin ti chu kahin sei nom ahin. Chutah le question khat kaga het jing kei chu ahi a le. Nanu le napa umlou ham ti ho na. Chaga tahtah nahi ham ti ho chu nahin sei. Masa chu ahile video kahin upload na chu, chaga tahtah jong chu kahi ding poi. Kanu le kapa hi Kangpokpi langa um ahin na. Kahile simlai chapang kahi jeh chu Lamka lang education ngailut lang ti dam. Hiche jeh chu hilang Lamka langa hi hung um thu kahi bouvin, kahung um lona jeh jong chu hiche chun le thepna, music lasah lang, drawing lam, lim jihna lang kathanom jeh chu Kangpokpi lang hung tile, chilang ho hi aum behseh lou jeh chu, chilang a hi ajil a kahung cheh a kona chu lim ho kahin jih ahin, kanu le kapa chu damsel in aum nan, chutah le hetthem ding khat chu, kanu le kapa chun ibola donlou ham ti aum mai thei ahin na. Kanu le kapa hin, athengbah a sei a chu, ti ham, pute tahsan jal ti dam na. Hiche jong chu hin tin, hiche jal jong chu hin tin, expectation chu nei sang val lou ding ahin na. Hiche jong chu hin tin, chule amaho hin ihin dan lou ahetthem jeh uva chu, chulanga hi mong tah chu, ngam tah chu na, iga lhadoh thu ahin na, lekha sim a isol ngam thu ahin, koima pou. Kanu le kapa jong chu themba mi bang kisa lung, kisa mi mo deh diu henlang hile, hiche langa jong isol nom lou diu katahsan. Ahivanga chu, insunga jong lekha sim, chutah chu ahung san cheh cheh phat na chu. Chujung jeh chu education hol a hi, hiche Lamka langa hung kahi ti jong hin hetpi uvin lang. Chutah le, tua hin Pathen lungset in, nangho taona jal in, kaumna ho jong akisuh tan. Chutah le, hiche lai mun a kipa thu kahin sei nom chu, hilai mun a kahung um ding kon a, hilai kaloipa ahin, kaloipa Alen ahin na. A insung mite ho jouse Pathen phattheiboh hen kati nom e chu. Ahivanga kagenthei nunga hin amahon, kipah tah in, eina lamto uvin, mi chomkhat in le, hiche a jong vale lou ho ipi ding ham ti tah um chu um thei ahin na. Hinla kahina hi ana he mama uvin ahile. Amaho chunga kakipana le kakiphatna lam thu kasei nom in na. Kaloipa jong hin, lai kom khom ipa kaloipa jong hin, ama hin a inkote koma hi ana sei ding ahin na. Ama jong hi thengbah a sei le hen, mi toh um bom thei lou ho ahi. Ahivanga chu kei ding gelkhohna jal a chu, kaloipa jong hi in um bompi ahin. Chutah le kagenthei a chu, kathuh lal behseh phat na chu, khulanga inkote ho chu concern a chu, keimo chu kihouto a chutah le, ken jong Alen nu le pa, kanu jong ahin na, kapa mang ahin, amateni koma hi, hitabang dinmun katoh in, nangho koma kaum thei dem, Alen koma chu kaum thei dem ti ahin kana seipoh jep ahin na. Hinla amatenin jong eina gel theipi lhon in, kipah tah in ahung kihouto uvin na, ahung kihouto jal u chun, kei jong amun tah chun, kaloipa toh hin lai room a hin kahung khom tan na. Chutah le mun le mol ho jong hi, a insan ho kakisuhtoh tan, Pathen lungset jal in Pathen mapuina mong mong ahi ti hi kamu in na. Ajeh chu, genthei kathuh nau hi Pathen jong amu e ti katahsan in na. Le, lai jong hi comment phalou jong dimset imu diu ahi. Chu hi, Normal case a ilah diu, apha im jongle, aphat dungjuia chu ina gel diu hin tin. Tua hin rent man ho jong chu, deposit jong kapeh chai hitan, tua hi kaloipa toh kakikhen kang um lou jeh a chu chomkhat hi umkhom hung kahi nalai in na. Chong chu, nangho, hicha ka YouTube subscriber ho ahin, chutah le, ta kaloi kakolte ho, nei panpi hatna jal mun tina taona nei gel hat jal uva chu, hitabanga hi umna ding jong akimu ahitan, alamdangna khat chu adang hipon na. Hibanga genthei kithuh lai ni hin, kei hi kalungdong ahitai, umna gihna touna hi kum keh ahita a, iti kamu ham ti hi kana gel ahin na. Hinlah Pathen lungset in kum keh lang ache vang chun, nikhat ni kaloipa toh hin mun khat a kache lou hung a le, lai kaum tila. Kaum tila hin na, cha chu nupi mi ni hi hung kilhon kaloipa toh hin kihe u ahin na. Khat teni chu hung kihoulimna chu in bahar ong khat um dan a chu ahin sei ahin na. Cha chu kaloipa toh hin direct a hi kadoh lhon ahile hin, nge ong nalai e ti thu chu kajah lhon u ahin na. Hichu jong hi Pathen lamgon ahin, hitabang lam hin gonpeh a, Pathen chu avel vel in kathangvah u ahin na. Mihem in Pathen chu alethuhna ding jong kihelou, aphalam hen aselam alethuhna ding kibol theilou ahinla, Pathen chu akipah e ti chu kahin seinom ahin. Chutah le, tu hitabang genthei kathuhna nunga, eihin vil jong aumin na. Chutah le eihin vil lou jong aumin, eihin vil lou ho chunga kipa thu kahin seinom in. Chule, atihsan a eihin vil ho hi, kakipana hi seijou lou kahin phongin, keiman lethuhna ding kanei poi, eihin vil tu le tua chu eihin vil chu, mi li ahitan na. Mi li chu khat chu ahile group ma hung ahin, chu chu ahile, Bethany Christian College a kajil kongte ka oja ho na amaho ahiuvin, amaho chu janhi lah a chu hung ahin na. Janhi lah a chu hung uva, amaho hin kithopina dimset in neipi uvin. Kakipah mama jingin, ka oja ho eingailu thei, Bethany a eingailu oja kanei na, hiche oja kanei ho chunga hin kipa thu kahin seinom in, adeh deh a hin kakipana dihsa Aunty Elizabeth ahin na. Aunty Elizabeth ama chunga kakipah mong mong in. Aman eingailut dan chu, atepi bei jing ahin na kati dan chu. Ken jong, in langa kanu dan a kagel a, kadei kangai ta chu kakisei. Aman jong, kathum jouse, kangaichat jouse, lekha lam a ipi kabol nan le, kadoh jouse ahin seipeh jin. Ama chunga hin kipa thu kahin seinom in chutah le. Janhi jong chun, kipa, ngailut thilpeh dimset, ipi ham bel ho, kong ho jong eihin choipeh in, hichu jong chu kakipah mama jingin na, Ma'am Elizabeth ana vetna hi a le. Na student pa keima, Onsanglen keima alethuhna ding jong kanei jou poi na aunty. Hijeh a chun nabol natohna Pathen in naphatthei naboh intin, hisanga hoijo le phajo ahin, charity tah mi nakithopina hen lang, oja jilkung napanna mun ho le, Pathen in namalsom intin phatthei naboh tan ti chu kahin seinom ahin. Chutah le, janhi mama chu uncle teni na, Uncle Gou le hin Uncle Thangboi ham. Ama teni amin chu uncle pa chu, class 12 lang secondary lang ala ahi jeh chun kahepon aunty, kahe behseh pon Aunty Elizabeth naopa hin ahivanga chu tahmel a chu hoitah hi kia min chu kahe pang lele hin na. Uncle Thangboi ham. Ama teni jong kakipah mama jingin na, ama teni jong ahung na hung chu ipi ham tile student angailut hung dan chu a scope chu kamu in na. Ajeh chu, koima pou, hibanga gentheina nunga koima kithopi ding jong kinei jou jilou ahin, hinla ama teni chu kipah le thanom tah in ka umna chan hung vil lhon in, chutah le ka drawing ho chu appreciate abol lhon in na, ka lim jih ho chu appreciate abol lhon in, maban na ipi ti kachal dam ti ho jong kalung asulen lheh jeh hung in, ka oja teni na, ka uncle teni chunga kipa thu kahin sei in, aban in jong, Pathen in tamtah in namalsom lhon tan tin, chule janhi a chu, meiphu, buhuna ho hon a, Amateni hin, amateni kithopina jal a chu buhun ho jong, cho jong, hichohpi lhon in na, hung lhon na, hung lhung u ahitan, ahivanga chu ga kile peh lhon na, kipah tah a, buhun ahin, cheiche ahin, bantah le, chamcha ahin na. Tong chu amateni a konin, eichohpi lhon in, keiman lethuhna ding le hijongle Pathen in tamtah in namalsom lhon tan tin, tah le mabana jong, hiche sangin hoijo in, phajo in, Pathen in naumpi jing tahen ti chu, jan hi ka ojon ihung velna te chunga kipa thu kahin seinom in na. Chule, amasa lai, boina katu til til a ngaimo jam in, khulang kan dalha a kahung kile a chu, hichea ipau, chutah le ipu na, Evangelist Pu Hangmi ama hin Grace Ministry of India ti ama chu ana toh ahin na. Hiche video chu ana mu in ahile, ajan mama, video kan upload ni ajan mama chu ihung vil in, hoilai na um tam, ipi nati ham ti avel vel a hin kol eingailut dan chu, avetsah ahin na, kei chun cha chu phone jong kipick nom talou, chutah le koima kihou nom talou. Ahivang ama chu ahung peh in ahile, Bolero a ahung in, call in bol in. Na ka phone chu la ne ti a, ache masa chu ahin sei in na. Ahijeh chu a phone kina ka pick a ta ka kihou lhon le Sor Block mai a ka ngah re tin. Sor Block mai langa hu, ka gache na ahile. Ka gache na chun ama jong Pathen lungset in damsel lai chu ana um in. Tichun kahung kilhon phei uvin, kahung kilhon phei ban chun ka umna mun a, ka loipa toh ka umna mun a hin houlimna, kei dinga phachom tahtah na, dimset eihin bolpi in, tilkhouna eineipi in, kithopina einei in, eikithopina sum le pai a, eikithopi in na. Ama chunga jong, kipa thu kahin sei in, chua, evangelist ho ipi ham, pastor natohna, evangelist natohna, Pathen natohna hin, Pathen in achunga lunglhai dinga Pathen in, agotsa thil, ama chunga hin, koipeh jing hen ti chu kahin seinom ahi na. Ama jong, mabana, lampi, lamsao jona, ipi bolna hijongle, Pathen in umpi jing hen lang, gim le genthei puma ihung vilna, hiche jong hi Pathen in hetpi hen ti chu, ahetpi ding ahi ti jong chu ka tahsan in, ama jong kichol man lou hel a, ana toh dan ho chu athu hung kija in na. Ahivang khohsahna neitah a hung ahi jeh chun Pathen in ama khohsah in tin, atoh abolna jouse a Pathen in malsomna thah thah pe hen ti chu kahin seinom ahi na. Chule ama video jam houlimna jong chu ka loipa in video ana kapdoh ahi na. Hiche video jong chu, lungset tah a kahin koi mai thei ahi na. Kahin koi jongle, nei vetchaipi uvin ti chu kahin seinom ahi na. Guys, so hi ahin na, jani, ojo kona kithopina kahin mu chu so hi ahin, ngailutna jal a eihin choipi u ahin na. Hiche hi kong ahin na, hiche hi cham ahin, chuteng bu thuhna ding ahin, hiche meiphu jani a oja tenin, eiga thah chohpi lhon na. Hiche chu ahin na. Ahung lhun jou a eiga chohpi u chu ahin. Chule hiche hi buhunna ding ahin. Hiche hi ka buhun lenna dinga Aunty Elizabeth in ngailut thilpeh ahin choipi in ka kipah mama in. Chule hiche hi khon ahin. Chaiche. Chule hiche hi chamcha na. Cha ahin, hiche hi le bucket ahin. Chu jouse hi jan seh seh a ka oja hon ngailutna neitah a eihin choipi u ahin. Eihin choipi u jouse, Pathen in tamtah in malsom tan tin. Le drawing khat hin kap nge. Hiche chu ahin na. Tua hi. Hiche plastic ka tum ahin. Tu le tua ka jih ahin. Tua hi ka jih chai hi tan. Hiche hi. Abana, Assam langa ho, an khat ni langa ka jih khat. Hiche ahi na. Hiche hi le, ka um thahna ka room lhon ahi na. Hiche hi, suh kei diu katahsan in. Ajeh hin kaloipa hi anu le pa hin thil ningchan a kakoipi ahin na. Titi a kei jong kagavangpha in ningchan in kaum lhon in, tua lekha simna ahin, hiche ahin, ka drawing stand ahin. Chule one of my favorite music guitar ahin na. Kahung nia kahin put chu ahin, chule hiche lai box hi. Hiche box lid hi. Hiche box lid hi ahin na, kahung nia kahin put chu ahin, lid tah chu ahin na. Hiche lupna ahin, lupna ahin. Chi tui le, a sin um in tin. An chang bel an nei ti ham na bel. A ke jong le pla, ama jong le a ke jong na. So te ma na an chang bel nei chun a sin ma na. Bol te te hi o jo. Min neo nang vang na lang e, ka pui ta lo de. Tu pa lang pui. Chinu hi ka kap lih de, chinu hi ka kap lih de. Ka kap. Ai. Nu dan lih si ba. Kham hong ta na hong tu tu pun je e ti a. Ha. Chule, aban video a hi, kholang kahung umna ding, ka room ho jong kap ing kating na, ka room mun um ho jong vetna ding chun bol ing kating. Nabonchauvin kakipah mama, ahin vachai jouse, Pathen tamtah in malsom lang chule, ahin vepil lah ho jong Pathen malsom thotho hen lang na. Tunia video isem nau hichan chu hitan tin, nabonchauva kipa thu kahin sei e. Na umna pum chua Pathen in na umpi jing tauhen. Hichan chu hitan tin, kipa e.